I ddathlu penblwydd y meistr o ben clawdd yn 70, bydd canolfan y millennium yn cael ei swyno gan nodau hudolus Karl Jenkins. Perfformiadau gan Wyn Evans, y delynores Catherine Finch, Julian Lloyd Webber, Cor Caerdydd a Cherddorfa Opera Cenedlaethol Cymru. Cyngerdd Karl Jenkins yn 70, NOS SADWRN ar S4C.